Giochi già meglio di prima Oh c'è arrivato GP Ragazzi preparatevi perché arriva da Nolteglieria pesante E' arrivata proprio l'artiglieria pesante Sì abbiamo finito di giocare Abbiamo finito di giocare Siamo a fare dei 3v3 GP con loro Oh cazzo Oh cazzo Grazie comunque Oh io o tu Sì per me sto a vedere la partita tua ma non è possibile Allora Allora Vai Allora No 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 Che cazzo è No Naviglino Allora No Non lo so fare veramente quel cazzo Ah, non lo so in terra Porca troia Ma guarda la madonna, oh, ma Ecco, è la terza volta Ah, il cazzo Ah, bella palla Ah Ah Eccolo Porco dio Bravo Capito, vedo il cazzo non andare Bello, bello, bello Bella roba Com'era? Eh, se no Ma ma che cazzo ha fatto un rendio? Ma... Ah Er rcippi Oh dai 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 E' vivi qui E' vivi qui nooo cazzo pensavo la po- nooo cazzo pensavo la po- ma quando diceva no no ma quando ci salvi al dritto ma dai non ci credo che due coglioni ma porco dio bella scelta bella scelta bella scelta bella scelta bella scelta bella scelta no no scusa scusa bella scusa bella scusa bella scusa bella scusa bella scusa Grazie.